sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Kumusta kayon? Sapay kumata adda kayo itinasaya at akasasaad kabayatan tiing kay panagdangdangag. Doblian tayo ti agannad kan agaridam, nang ro na ita tamatutudo. Ado ti landslide kan layos a mapaspasamak. Hello kadagiti gagayem tayo di tabalasiw taaw. Kumusta ti panawon dita kakabsat? Agan-anad kayo kumaakanayon. Iti tiyempo man niragsak kan liday, ditay kumaliplipatan ti kumamang kani Apo Diyos. Ti surat ngayon tay drama ita kat manipod kani pagayam tayo nga Yvonne. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan nga Yvonne. Iti agdama kat addaak ditoy Canada. Ngem sakbay a nakadanunak ditoy adumet arigat ken sakripisyo ti naglabasak nga isu ita ti innak istoryaan. Nailaw anak iti maysa a pamilyado. Banag ananguy uyawan ti mismo nga ikit ko kanyak gapo iti panagsikog ko abalasang. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Ada kayo matgayaman manang Aida. Wen, ading ko. Nagladaw kayo matan ngay. Marigatan nga min amag na ni Yvonne. Kas makita met, dakkelan ti tiyan na. Ay, wala niya. Dandanin na lipatak matay. Amasikog kagayam abalasang ibon kaanakan. Auntie Susan? Nasayaan ba tasimang pat kayon kabagis? Apa gusto, nakasagana ka nun timakan. Agay-ayawan dagiti na ngay sagana. Aywan! Dagiti anak nga damay tultulong na manang. Iso na piman tinangisagsagana iti pagsasangwan tayo ita. Dagita ti pagwadan nga anak. Ammo dati tumulong. Kang runaan ti amin. Ti panagadal da ti asasikaswan da. Saan kat aday ta apan agpasikog? Ha? Anya ka di Susan, mangrugi ka man akon-akon. Tepelambat ko maatang iwat mo. Gusto akmat saan ka di, manang Aida? Mala, mabantayo kit din itayan ti lamisaan. Mangkita tayo iti mabalin tayo pagtugawan ni Chay. Pagururayan tayo kadagiti nagkasal. Ay na, anya man ang tisang-sangita manak ko. Ay, awan, nanang. Di ka di manen pananguy-uyaw kan panang paspasagid ni Antim Asusan ken ka? Ay na, bayam kadilatan anak ko. Palabsem latan tinbagbagana. Amumutan ni Antim Asusan. Talaga akas jayan ti kinatao na. Saan lang mat asika ti pagpabainan na? Sa bagay, pudno matkit di dagitin bagbagana, nanang. Inununak tinagpasikog ngam ti panagaadal ko. Ay, ala, husto daytan anak ko. Anya ngay nga rod kat adda ditan dayta. Ay wanam kit di ti bagim, tapno na salun at to ti ipas ngay mo nga apukok. Nanang, Adun asirmon tinangag mo kanya kanak ko. Uray inal daw ka asirmonan saanan amay sublipay tinapalabas. Adda ditan kunak manan. Iso nga aklunan tayon ti amen. Diyos ko. Sigaw ko man ti makam mo kanyak. Italag kon ti amin.
Ikatam ka diti sakit tinakam iti puso kan panunot ko. Kat sukatam daytoy iti ayat kan panakaawat. Amo kung ti ugali ni Auntie Susan. Ngam, sanak lataan na iruam iti kinatadam ti panagsasauna. Nasakit dagiti pananguy-uyaw na kanyak. Ngam, anya nga ron. Ano sak Ngamin, agpay sumat asyak tinagbidot. Imbayag, taumay ko iawis ti panag-blowout ni Lovely inton graduation na manong. Umay kayon to inton Domingo ije balay. Ay, katuwa na kabagis. Katitapay lang, kablahawan kan. Kamaudyanan na. Agpaturpos ka matan iti kolehyo. Ay, syempre, manong. Nasingpat ngamin dagiti anak ko. Amo dati dumngag iti sao. Iso asigurado ang makaadal danto amin. Ay, kat nasaya at ano kasta kabagis. Di mo liwayan timang bagbaga kadakwan. Tapno makaturpos da amin iti kolehyo. Awan parikot iti dayta, manong. Awan rumba nga pagdanagam kadagiti anak ko. Ta saan danto atumulad ken ni Yvonne. Antay ta ka man ako naksusan. Di mo ka di unay dildilawan di ka na kanta. Takasimat. Saan lang arudan na tinakderan tinakasikugkan ko ana. Uyawang pailahimat. Ay, kasano? Kat garamping at mat ngamin. Agmay-may sa langarudan ni Manang ay damang isaksakan iti panagadal na. Tapinanawan kat ngarud idati amana. Agam kas jay matinaramid na. History repeats itself, ako nada. Ngamin, nagpasikog mat kas iti panagsikog idi ti inana. Susan, Ay na, pasensya kan iti panagsasaok, manong. Ngampod numat ngamin. uray pay. Sana nasayate kasta panagsasaom. Naganak tayo amin. Di tayo mo ti mapasamak kadagiti sumarsarunungal daw. Iso asar di nga amon ti kasta nga ugalim, kabagis. Ay na! Nakaluklok mag nga ubing, tiinpas ngay mo anak ko. Wen nanang, babae ti anak ko. Wen nga rod, nagpudaw, nag-cute nga ubing. Anya nga iti ipanagan mo kenkwana. Yvonne Grace, nanang. Wen, mayat, maibagay unay day taanagan iti apukok anak ko. Nanang, agyaman na ka. Tauray ka sa ti kinasukir ko. Di daklat tabi na ibayan, nanang. Kasta dagiti naganak anak ko. Isu nga ita tamaysakan nga ina, amok amaawata mo tiriknak kas inam. Maawatam tumutan no apay ako nam adi ka binaybayan, itilikodan tinagbiddutam. Nanang, Ket kidawak nga apaman ang makatanggat ka, ituloy mo kumati agadal anak ko. wen nanang. Kasta talaga ti planok. Kat agyaman tasan kayo anaupay kanyak. Masapol ang makaturpos ka iti panagadal mo. Tapno makabirok kan tumet iti nasaya at apanggadam para iti masakbayan yun to iti anak mo. Nanang, nasaysaya at samat no agabang aklangan iti pagyanak ijaili. Marigatanak ngamin nga ginawid. Nang runa no kastoy apa nagtutudo. Kan tapno may pamaysak lang ti agadal. May sa oras lang matibiyahe manipod ijay ili aging gadito'y balay. Nagaddayo nga rod, nanang. Kanayo naktupay amala daw iti pagadalan. Sapsapaam ngamin Nakagraduar mat ni Manang mo Lovely nga uray saan nagaabang iti pagnaidan na ijay ili.
Inananusan na tinagaw-awid dito'y balay. Makabanugmat nga rod tinal daw abiyahe nanang. Alan agabang akon. Addan nakita kapag yanak. Saan abali tanalakalaang ti abang ijay. Mahala. Si katima kaam mo. Gamne. Tarimaan am ti agadal, Di mo tultuladan di kasinsin mo sa nagpasikog. Wen ka di nanang. Di kay madanagan ta saan to ang mapasamak dayta. Igaed ko ti agadal tapno makalpasak mat iti kolehiyo akas ka ni Manang Lovely. Ay, naglukon day dya Brian. Itayak pay lang agur-uray ditoy. Ang aging gayta, awan pay lang. Tinasayaat. Awagak man. Ay, Krisha. Ha? Sorry no nalatawag. Andang minisang but ko ngayon naramit ka balay. Okay lang, Brian. Kasano? Sa dino ti papananta? As usual, mapantay ti sigod at tambayan ti tropa. Okay. Angam nay. Di nakpanpanawan Wen, unay ka lagi tinaya. Sigurado lang, Brian. Tano saan? Gumura akin ka? Wen nga rod. Madandanagan ngamin, Brian. Amangan no makakita ka itinapinpintas ngam iti siya kat isukat na kon. Anya? Saan to mapasamak tayo ta, Krisha? Promise. Amumat, no kasano ti panagayat ko kan ka. Oray syakmat, Brian. Ay ayatan ka mat unay-unay. Mala. Umay ka nga rodan, tamapantay dya tambayan. Kalpasan na. Agawid tanto mata ni Jay Dagus mo. Okay. Okay. Lumugan ka ni ti kotsek. Tamapantan. Sigurado nga guro uray ang ti tropa jay. Ay, kasano da ito yan, Brian? Masikugak matan. Anya? Kasano nga yan nga paiso? Sigurado nga agungat ni nanang mo. Numaamon na masikog ka. Lakit di Anya nga iti aramidan ta, Krisha. Ilimad ta ti may papan iti sikog ko. Sige. Kasano na dumakal ti tiyan mo? Kaninton agpas ngay kanton. Ay, Jack mo. Basta. Ilimad ta pay lang ti may papan iti sikog ko, Brian. Sige. Sikat ti makam mo, Krisha. Hello, Krisha anak ko. Kumusta ka di tadagus mo? Apay nga, adi ka matagaw-awidan. Ay, kwa nanang. Busy akpay. Agsasaro no ngamin ti activity si pagadalan. Ken umadanin ti exam mi. Isu nga ado ti pakakumikumak. Kasta aya? Wen, sige tag-review akpay nanang. Ipauit yung tulatan ti allowance ko. Bye! Sige. Bye, anak ko. Ay, kamaudyanan na. May sa semester langan. Agturpos mata ni Krisha. Katinton umay atawan. Sumarunon tumatan ni Alexis nga graduar. Ay, agyaman makaina na kamin tumatan nga agasaway ti gastos. Makaawid tumat siguro ni Arturo manipod abroad. Tanalpas to aminen iti kolehyo, dagiti talo nga anak mi. Ay na, kamaudyanan na. Agturpos kan iti mabiit, anak ko. Wan nga rod nanang. Katagyaman nak iti amin nga anos kan sakripisyo yo kanyak. Kastamat tan iti anak ko. Patpatgan kayo iti apukok, anak ko. Isu adi kay mabalin abaybayan. Jakmot kayat ang agbalin kayo ang nakakaasay. Agyaman ak unay nanang.
Agyaman hak, gaputa pinagtuloy daklata nagadal. Itili ko nanti kinasukir ko kada kayo. Nakasingsingpat kayo talaga, nanang. Awan anyaman na anak ko. Pagrebengak day takas inam. Tinapatag ita, agturpus kan. Oh, kumusta kang kaanakan? Agturpos ka gaya man into numaya bulan. Wen, uncle, kamaudyanan na. Makalpasak matlangan iti panagadal ko. Kat gapo amin da ita kaninanang. Huwag doa kayo nagsakripisyo para iti panagadal mo. Agyaman ka, takas kindi ka bagis ay dati nagbalin nga inam. No sa bali lang siguro, ang mga nubinaybayan na kanakan. Wen nga rod, uncle. Ingka gumaan na nga insakad ti panagadal ko. Kastamat ti panangaywan na iti anak ko. Talaga akasta kaanakan. Hawan tinagan na kamang talikod iti anak na. Iso anasaya at matain tuloy mo tinagadal. Katita, agturpos kan. Kat mamati akadumtang to ti aldaw, nga apitem tumatlang tinasaya at bunga dagiti nagrigrigatan, kinagbambanugam kaanakan. Susan, ading ko. Umay kayon to'y jibalain ton bigat. Adda basit asagana para iti panagturpos ni Yvonne. Imbag man talaga graduar matlang di anak mo, manang Aida. Wen Uray kaskas naisakad kuma ti panagadal na. Umay kayon to'y jibalay kabagais. Jak makaumay, tagsagana kami mat. Agparti kami iti baboy, manang. Ha? Apay, di mo amaw nga graduar mo ni Krisha nga anak ko. Saan laang asika ti agpagraduar, manang? Ay, kasta aya. Ay, kablaawan ka nga rod kabagais. Ta agpagraduar ka man gaya man. Una, iswadyak makaumay jay balayo. Taagpagraduarak met, manang Aida. Oh, apay akasta tilangam kabagis. Kaslada kasurun mo. Ay, kwa, awan met, manong. Nagsarita kayo ka din kini Aida. Agturpos mo't gaya man ni Yvonne. Wan ka no nga rod. Imbaga, tagturpos matlaangan, kalpasan ti panaganak na abalasang. Ne, ay kat, apay nga kasla masursurun ka ba't kabagis. Kasla damat na lima na guram kan kuana. Awan met, manong, tila madlaw mo met. Plano ka regalwan ni Yvonne. Sakto ti mang sagot iti sagana na inton graduation na. Ne, unfair ka, manong. Agpagraduarak met. Aggraduar met na ni Krisha. Iso arigalwam met Saan lang nga dayjay nga Yvonne take kami ti sagana. Ay, katuwan na awan parikot iti dahi takabagis. Bayam, tasya kung ti makaamu iti sagana ni Krisha inton graduation na. Nanang? Oh, apay akasta tilang nga man nakakita kanya, Krisha. Ay, kwa. Aguray ka. Masikog ka? Uwan, nanang. Pakawanindak ko ma. Awanan kay tibain. Ay na! Masikpangul kansan! Sorry, nanang. Sorry. Kasanon ti panagadal mo, ha? Nabayagan ang nagsardangak, nanang. Anya, ninamnamak man lagan ti panagturpos mo. Apay anaramid mo ti kastoy, Krisha. Apay! O sige. Wan,
agyaman ak unay ha, Janice. Bye. Sino ti kinasaritam, anak ko? Jay gayam kong agtrab-trabaho iti maysa nga ospital jay Canada, nanang. Ha? Canada ko nam, Yvonne? Wen, nanang. Tulungan na kano ang makastrak ijay. Isu arugyak matan nga ilakad dagiti papeles ko, nanang. Mala, mangan kayo lang amangan kakabsat. Ado ti makan. Di kay agbabain. Ipapabalay yulatan. Oh, Manong Felix. Susan. Agpungga kayo pa'y Ado pa'y ti makan. Una ka, Bagis. Talagang agpunggaak pa ay, katsi ka nga, Susan. Kurang mo ka di pa Ay, kwa, manong. Mabit lang. Tamangalak pa iti kananta. Di ta kay pa lang. Nagbongga matan ti kasagay ti apo ko, Manang Aida. Talagang saan napintasan ti trabaho ni Yvonne nga anak mo, Kaasi ti Diyos kabagis. Mayat kanumat ti trabaho na ijay Canada. Ay, imbag pa'y dyan anak mo, Manang. Napapintas yo pa yan to'y balay yo. Ada pa'y gaya manlugan niyo. Ay na, talaga nagpintasan ti biyagyo ita. Gapukan ni Yvonne nga anak mo. Naasi ngamin ti Diyos kabagis. Mamati ak nga iso tinang tarabay kada kami. Nang runa unay ka ni Yvonne. Patsak ani apo Diyos tinang iturong kenkwana itinapintas agasat na. Ay, sorry, Manang Aida. Sorry, kadagiti agkakasakit ngayon sa usawang ko idi ka ni Yvonne nga anak mo. Sapay ko mata mapakawandak. Ay na, lipata mo dayjay adin ko. No siya klamay sa napalabas ang dayjay. Awan kanya kung dagijay. Aywan gayam. Sa dino nga iti ayan dagiti anak mo. Apay nga awan makita kadakwada. Uray ni Krisha, awan mat. Ay na, agsakit dyan anak na kabagis. Aguyag, kanadan sapay gurigor na. Ay, kastaya. Atoy, itad mo ka ni Krisha kabagays. Ibagam tamapan na ipacheck up ti anak na. Ay, saanan kabagis? Nakababain. Awan ti rumbang apagbainam kabagays. Panunutam ti kasasaad di apukom. Alakit din, awatamon. Ay na, agyaman naklaunay kabagis. Pakidanon mo tumatan kini Yvonne ti panagkid daw ko iti pamakawan. Kastamatan ti panagyaman ko kenkwana. Sorry manan kabagis. Sorry talaga. Uwan ka di kabagis. Awan anyaman na. Di mon panunutan dayta. Tulong min kada kayo. Ken maysa napakawanda kamatan. Ket agyamanak tanaka-ameris kamatlaang kabagis. Inulit-ulit kano ni Auntie Susan tinagkidkid daw iti pamakawan kaninanang. Uray la makasangit kano daytoy, gapo iti nalaos a panagbabawi na kadag iti agkakadakes nga inbagbaga na idi kanyak. Ket kunakmet, siya sino akkuma tapno saan a mamakawan. Diyos tupay mamakawan, siyak tulakit din a pinarswa na laeng. Pagyamanak unay ti Diyos, ngamin amok nga iso ti akin plano amin kadagitoy. Ket ita, addaak ditoy Canada. Ditoy akon nga agtrab-trabaho ket madamameten ti panangilakad ko iti papeles ni nanang ken ti anak ko taalaak idan ditoy Canada. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay, tiing ka pa ng yornos para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Yvonne. Ken ka pagayam, Yvonne.
Amin tayo ket agbidot. Ngam addamet karbangan tayo nga agbalbaliw. Iso ano maitublak ti pada matao, di mo katawaan wenno iroruman. Tulungan tayo kit di abumangon. Ngamin, di tay ammo ti mapasamak iti masakbayan. Amangan no ti tao nga inuy-uyaw kan inroruman mo kat isuntupay ti mangtulong ken ka. Alakastan pagayam Yvonne. Ket pagyamanak met unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.